тамашасылар, Купайлы дәрешләре сығыш яһағанда көлөргә, ҡысҡырырға, телефонға фотоға төшөрөргә рөхсәт ителә. Һеҙҙең алдығыҙҙа Купайлы дәрешләре. Сәләм! Беҙ шаянында өс йыл рәттән ҡатнашабыҙ. Ошо ваҡытта беҙ 76 математика дәресен ҡалдырҙыҡ. Шуға ла командабыҙҙа нисә кеше икәнен белмәйбеҙ, һанарға оноттоҡ. Һин уның өсөн генә әйт, мин һанай беләм. Бер, ике, өс, дүрт, биш, алты, ете, һигеҙ, туғыҙ, ун. Унтан уймаҡ, табала, ҡоймаҡ, мейестә, бәлеш, сыҡ та йәбеш. Эй, етәрегеҙ, ниндәй детсад бында? Һин балалар баҡсаһы тураһында нимә беләһең? Унда горшокка йөрөйҙәр. Бына ошоно татуировка күрәһеңме? Эйе. Уны дуҫым ручка менән төшөрҙө. Ярай. О, ҡаршы алығыҙ. Был беҙҙең завхоз. Ул беҙҙең менән һәр ваҡыт йөрөй. Руслан Амирович, һеҙ нимә кейгәнегеҙ ул? Иҫләйһегеҙме? Ҡорғанға аҡса йыйғайным. Эйе, эйе. Аҡса реально ҡорғанға ғына етте. Ә һеҙ нимәгә сыҡтығыҙ ул? Һеҙгә уйын темаһын иҫләтергә, а то әллә нимә һөйләп тораһығыҙ ул. Уйын темаһы туп түңәрәк ер ҡалдырам һеҙгә, сатнамаған ҡояш ҡалдырам. Нисек инде иҫләмәйбеҙ? Тема һәр саҡ беҙҙең менән. Туп түңәрәк ер бына, сатнамаған ҡояш беҙ. Ярай, уңыштар һеҙгә. Һеҙҙең мәктәбегеҙгә ремонт эшләргә кәрәк, а то машинам боҙолдо. Алло? Да, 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 да. Нимә булды ул? А, тарифым бәләкәй. Ә кем шылтыратты һуң? Атайым шылтыратты. Ул үҙе тураһында шаяртырға ҡушҡайны. Нимә тип? Я, иң яҡшы атай тип. Әйткәндәй, мин кисә ҡыҙ менән үбештем. Бөттөмө? Эй, етәрегеҙ. Нимә, үҙе ишеттегеҙме? Һин алйот мәле, нимә әйтәһең ул? Фью, Ну, ҡотоса әйтте. Әйткән һүҙ, атҡан уҡ. Ярай. Мостай Кәрим әйтмешләй, Хуан Хуан Чилина. Нимә? Уның шиғырҙарын Ҡытайҙа ла ятлайҙар. Шулай итеп, беҙ башлайбыҙ! Үҙенең эшенә бик ныҡ яуаплы охранник. Туҡтағыҙ! Мәктәптән нимә сығараһығыҙ ул? Нимә, күрмәйһеңме ни? Бөтә мәктәптең хазинаһы. Үткәрегеҙ инде. Ярар, бөгөн үткәрәм. Тик иртәгә кире алып килегеҙ. Директор менән хәл итербеҙ. Ярай. Тик Рәсәй дауаханаларында ғына ҡулың һынһа ла, тиҙ генә аяҡҡа баҫтыралар. Дауаханала булған хәл. Так, беҙ һеҙҙе тикшерҙек. Һеҙ годен. Нисек инде годен? Ә гастрит? Ул да годен. О, бергә рәхәт буласаҡ. Ҡайһы бер мәктәптәрҙә ҡортсолоҡ дәресе инә башланы. Шул дәрестә булған хәл. Сәләм, балалар! Бөгөн беҙ бал ҡорттарының төрөн өйрәнәбеҙ. Хәҙер мин умартаны алып киләм. Балалар, дәрес булмай, ҡорт та боҫал. Рәсәйҙә театр йылы. Ә беҙҙең лицей ул театр кеүек. Унда ла костюмда йөрөйҙәр. Һеҙҙең менән һеҙҙең алдығыҙҙа Һупайлы дәрвиштәре сығыш яһаны. Рәхмәт.